Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 11, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Tonzang le Zo Army raldo an bawm aw ding. CDF Thantlang Battalion 4 in Chuncung khuami rukru an kai. Ngaphe peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin 70 lenglo an thi. Pala khuapi ah ralhrang pasarih an thi. Ralkap bo hnih a phuang aw timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CDF Tonzang le Zo Army raldo an bawm aw ding. Chin ramkulh le Sakai ramṭhen ih umhmun khuar Zo hriamkai pawlkom pahnih a simi CDF Tonzang le Zo Army cu raldo an bawm aw ding, tiah CDF Tonzang in September ni 10 ah thu an suah. CDF Tonzang cu Chin ramkulh Thantlang peng ih umhmun khuar Zo Chin hriamkai an si ih Zo Army cu Sakai ramṭhen Tamu peng le Khampat khuapi ih umhmun khuar Zo Chin hriamkai an si. A hlan ahcun CDF Tonzang le Zo Army hi buainak manlai kan rak nei lawk nain thisen in lai a rel ih tu ahcun kan rem aw sal zo, tiah CDF Tonzang in an sim. CDF Tonzang le Zo Army cu CNA kaihhruaimi Chinland Council ralkap pawl thawn raldo tlang rero an si. An pawlkom pahnih in Zomi veve an si ih curuangah raldo tlang dingin pakhat le pakhat buainak zianghman a um lo, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. CDF Thantlang Battalion 4 in Chuncung khuami rukru an kai. Chin ramkulh Thantlang peng Lungding khuami Pu Ṭha Kam Tei tangka ru in a tlanpitu Hakha peng Chuncung khuami Pa Van Bawi Ceu cu September ni 10 zingah CDF Thantlang Battalion 4 in Mizoram Hngarchip khua ah an kai ngah tiin ṭuanvo neitu lam in an sim. Pa Van Bawi Ceu in Lungding khuami Pu Ṭha Kam Tei tangka rupi ting 34,000 lenglo le Kawlram tangka ting 13 cu September ni 8 ah a ru ih a tlan. Cuih zan cu Zannak tlang Bungkhua ah a riak ih khualal le ZYA pawl in kai an rak tum nain a tlansuak ngah thei. CDF Thantlang Zannak area palik le ṭuanvo neitu pawl in kai dingin an hawl ih September ni 9 zanlam nazi 4 le minit 30 hrawng ihsi khan Mizoram lamah a tlan. Mizoram Hngarchip VC le YMA pawl in an rak kai ngah nain a tlan thei sal ruangah Zannak area ṭuanvo neitu pawl le tangka ruknak Pu Ṭha Kam in an va bawm ih September ni 10 zinglam nazi 9 le minit 12 ah khan Hngarchip khua ah an kai ngah thei sal. Pa Van Bawi Ceu kut sung ihsin tangka rukmi rupi ting 267,000 cu an lo ngah sal nain 63,000 hrawng cu a rak hmang man. Thilsual tuahtu Pa Van Bawi Ceu cu ram sungah dan vek tein thubuai tuah dingin le hremnak pe dingin tawlrel lai a si, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ngaphe peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin 70 lenglo an thi. Makui ramṭhen Ngaphe peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu September ni 7 ah khan AA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih 70 lenglo an thi. Ralkap thilri le ralthuam pawl khal tampi an lo ngah, tiah AA in thu an suah. Mani September ni 10 ih AA thusuahmi ahcun Ngaphe peng ah AA le Kawl ralhrang pawl nasa tein an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung tam tuk an thi. Ralkap Kawngsil in Irrawaddy ramṭhen Rakhine ramri le Makui ramṭhen Rakhine ramri ih an sunzomi hmunram pawl lakkir sal an tum ih hmunram an nor rero ruangah September ni 4 le ni 7 ah khan Ngaphe peng Sunṭet khua kiangah do awknak a sosang. September ni 4 ah khan Sunṭet khua kiangah nazi 2 lenglo an kap aw ih an tuarnat tuk ruangah Ralkap Kawngsil in Operation Command Sakakha 17 hnuai ih battalion pawl lak ihsin battalion pakhat a simi Lieutenant Colonel Pi Phiu Aung kaihhruaimi Shan ramkulh nisuahnak lam ih um Maipan hrambun Khalaya 259 battalion cu September ni 7 zinglam nazi 11 le minit 15 ah khan hmunram an rak norter nain AA ṭangrual pawl in nehsawh zet ih an rak do thei ruangah tuarnak neknek in an sung lala thotho. Hi ṭum do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam tuarnak neknek in an sung thluh ih nazi 8 zikte sung do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 60 an thih tlunah ralthuam pawl khal tampi an lo ngah. Cuih tlunah Sunṭet khua nisuahsak lam khalah September ni 7 zanlam nazi 5 le minit 20 ah khan Ralkap Kawngsil in hmunram an rak nor sal ih nazi 3 hrawng rei nasa tein an kah awk hnu Kawl ralhrang pawl cu tuarnak neknek in dung an sip sal. Hi ṭum khalah Kawl ralhrang lam ihsin minung 10 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Kawl ralhrang kut sung ihsin ralthuam hriamhrei khal tampi an long bet, tiah an tarlang. Ralkap Kawngsil in lo thei loin an kai ih training an pekmi ralkap mithar pawl dinhmun in thantar var nan tung lohli ih ralthuam nan thlak asile nan nunnak a him ding. Kanmah thawn kan do awknak khuitawk hmun khalah ralthuam thlak in nan surrender duh asile ziangtik lai caan khalah in rak pan thei ringring a si. Kannih cun ralthuam thlak in thantar var a tungtu pawl cu ṭhaten kan rak zoh ih an sungte pawl hnenah ṭhaten kan kuat vekin kan hnenah ralhrang do an duh ve a si khalle zalen takin ralhrang an do ve thei a si. Nanmai duhhrilnak vekin ṭhaten kan lo bawm ding, tiah AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Pala khuapi ah ralhrang pasarih an thi. Tanintai ramṭhen Pala khuapi ah mipi pawl ralphaw dingah kai in hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu ṭum hnih bom an rak puah ih minung pasarih an thi, tiah Palaw peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 8 ah khan Kawl ralhrang pawl in Pala khuapi veng linak an luhcilh ih ralphaw dingah mipi pawl an kai. Cutin mi an kaih hnu veng linak ah ṭanhmun khuar in an um lanta. Cumi hnu September ni 9 sun nazi 12 hrawngah khan cuih ralhrang pawl cu khuapi sung an feh lai ah mipi ralkap pawl in bom an rak puah. Sun nazi 1 hrawngah khuapi leng an suak sal ih mipi ralkap pawl in a ṭum hnihnak bom an rak puah bet sal. Cuih do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih tualsung hriamkai pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hmunram nor ralhrang pawl hin an kaihmi minung pathum hmaiah an fehter. An kaihmi pawl lak ihsin nunau pawl cu mizan ah an thlah sal tiin kan thei. Mipa pawl cu Pala palik kem ah an hei hruai thluh. Tuihsun cu do awknak um nawn lo, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ralkap bo hnih a phuang aw. Kachin ramkulh Bamaw khuapi ih Amata 366 Pukpi Battalion ihsin ralbawi bo hnih pakhat cu September ni 6 ah khan Ṭawngngi Nawng PDF hnenah let aw. Ralbawi bo hnih Tep Pai Ku cun mipi lamah let aw dingin a rak pehtlaihnak thla 8 lai rei zo nain tu lawngah Bamaw ihsin Pakhuku lam feh ding vekin lem a run cang ih MA5 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat, MA4 meithal zun khat le MA1 meithal zun khat, a zaten meithal zun li kengin mipi ralkap rak pan thei a si. Kan hnen a thlen veten ralthuam ka rak keng thei. Boruak ṭihnun tuk ruangah lamzin ah ka thup. A zaten meithal zun li ka rak keng thei, a ti. Curuangah ṭuanvo neitu pawl in an va hawl ih an hmu thluh thei. Kannih lam khal in ralthuam man vek tein laksawng kan rak pe ve ding. Ralkap bo hnih Tep Pai Ku hi ralhrang in rampi thuneihnak an lon ihsin CDM tum rero zo a si nain remcaan lonak tete um ruangah le lamzawh duhphorhnak ih a rak tel ve ruangah ralkap kawngsil in hmun dangah an ṭhawn ih ralram ah an kuat, tiah Ṭawngngi Nawng hotu Ye Baw E Ci in a sim. Ram buai veten mipi lam ih let aw ka duh hngal nain ralkap kawngsil in dunglam ihsin mi an hnaihnok ringring. Ziangti kong zong hman in ralkap in ka suak thei lo. Ram mipi pawl in lamzawh duhphorhnak an nei ih kei khal ka tel ve. Tawkfang in in thei ih hmun dangah in kuat. Cutin ralram ah ka thleng. Hriamhma khal ka ngah nain ṭhaten in zing duh lo. Ka dam hlanah ralram ah in kuat sal. Ralkap sung ka um lai ah khan hmunram nor ih kan vah tikah a hlan ih ka um ṭheunak pawl kan thleng ih khuate pawl hmunram kan nor asile kan hotu pawl in mipi menmen in thahter, inn pawl in urter. Cuvek ka tuah duh lo ruangah bawlpen sen ih rin tiang ka ngah. Rakhai lam ih ka um lai khalah kan hotu in keimah telin minung pali cu kem pakhat in kahter ih minung kan mal tuk ruangah va kap ngam loin kan kir. Hi ṭum khalah thla 3 sung thawng in thlak. Cun hmunram kan nor caan ih khuasung kan luhcilh asile kan lak ih tel ralkap pawl in nunau an pawngsual. Mipi pawl ralphaw dingah an kai ih an thah thluh men. Minung um lonak inn khal an bauhsak ih thil mankung hmuahhmuah an la. Ka hminsin zetmi cu Buti ṭawng ih kan um lai ah kanmah thawn hmunram nor ih vak tlang burkhat pawl in Buti ṭawng kan lan veten khua an luhcilh hngal. Inn sung ih um men nunau pawl inn sungah an luhcilh ih an pawngsual. Tangka pawl an laksak. An hruaitu pawl in an kham lo ih tlunah inn nawhkang an fial bet. Mipi menmen an thahter. Ralkap dan ah pawngsual awi a si lo. Kan veivah caan khalah hivek tuah lo dingin kan kham thluh. Ralkap in dan ṭha ten a nei nain ziangah mi an pawngsual thotho ti asile, nunau an pawngsual tikah anmah hruaitu pawl in tlunlam upa pawl thei lo dingin an thuhsak ruangah a si. Kei hi 2016 ah ralkap ka lut ih tuah bo hnih ka ngah zo. Asinain ralkap kawngsil ih cangvaih dan ka duh lo ruangah mipi lamah ka let aw. Ralkap sung ih tang lai midang pawl khal thudik hmusuak in mipi ṭang sungah ra lut lo li uh, tiah ralkap bo hnih Tep Pai Ku cun forhfialnak a nei. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.